खौरमजरी अैगी अहानबा सैरेंगी ममिंग अैगी कवितागी परें गाड़ी थारमदाइगी ngaihaktung nupi oibagi mahausa pangjadaba ngasisu aigi kabigi thamoida mayek senglamkhini kukil khonjel taba phangdraba thamoina kanagi mafamda haingamda pukning wahai amata yening thagi khongloi tungoinana tantha kaina kukilna khonglabada karamna mikup amadangdi mipawroidaba makhe langloidaba aigi kabigi wakha phare aiha gari kakhatkhagi aduga hostel yauraga hayeng do chithi raklagi ngasigi paudam sakna nahak nungaina hinglamu mayek sengna thoglakli atiyagi thajabu khanghaudana nongdum mapaina kupsinkibagum magisu luraba maithongdo maksinki pirangna thumlaba mamittuna karino mahaiki aihak tasengna hangbangam kidi pirang sintharaktanaba hana kanna aisu hotnajai gari ado chenkhalakpada hanna yengthokkibada thongnaudagi aigi kabi matu sonba murti ado akangba usan pambi amagum leptuna lehori mahausagi mathauna leiraba magi miengduna hana lapna bidai pirakle ngasidi asumma aisu khut thangattuna bidai piki uba phanglatraba iselakta tina khiduna thamoi nungda akanba saithana piang onna gari manungda kaya wakhiba aihakna numit nini matung thungki hostel da tasengna mak aingakki mahakki kallaba ingadu thajaba sukngam ngamdraba ahanbada kaina thangda thajagandraba aihak thajaki sintharakpa pirang marik marikna athuppa pukningi marol kangthorakki saireng ahambam saireng loijari mathangi saireng amu anaubo yening mana kanba basanta do ngasidi thunglare anaubo yening puduna moibungi makholna nilliba umang sida upal singna noksei anaubo mayol ubada satkairakpa lekka fanna pomsatna balairang sing liri humba malangbagi sahumda paithorakle anaubo khunudo atiya sida ningtamna mandirgi kangsi pungkhol tabada haunabe isei sei usiek masasing girjagi sarik makholga sanana chenthore angang sangu sangu orgi sattuna sitok chamthoi chok thaba khangdana amot akai hapu langi dak phamsing mama singna mamon noi masabu yenglaga lapna dagi nongalakpada tarang tarang tholakpa numikki masik mangalda lepna khonjel minung sigi leipunna chet khrabada thamoigi leiwa su phongdringai korong maisa langlamba isik hulakle thajagi mangalsu nini gi punsini kaurubana sirol gi hu thakloi mikup khuding maisa langli sinthariba mitlugi pirangsina hangli toina wahang kaya panthungi tamak ngaijakhiba iya yaudana iraklaba laurakli khonjel thana phiwal du dai leptuna nang chatpa yakhiroi thamoi nungi thauna sina ithil pirakli mipaidana ikhut thangattuna bye bye aidi panthung tamle loijare